Danas je Storm Cup, prestižno natjecanje u varaličarenju u Hrvatskoj. Ovo je prvi Storm Cup. Skupili su se eminentni varaličari Hrvatske, znači da će natjecanje biti jako zanimljivo. Nagrade su fantastične. 4000 kuna u gotovini je prva nagrada plus još 4000 kuna vrijednosti u varalicama i ribolovnoj opremi. Mislim da je nagrada vrijedna pažnje i vrijedna truda. Natjecanje je počelo. Vrijeme baš ne pogoduje ribolovu pasovskog grgeća, vjetar je, pozicije baš nisu za njega. Za onoga ću žaliti tamo. Ima već oznaku. A, ovi nisu. Opa, 14 centimetara svjetljeva. Veliki mi je pao! Pička mu materina! Čučnite se, čučnite se, čučnite se. Čučnite se, jao, čučnite se. Čučnite se, 3 tate idu u patrolu. Predaleko sam bacio. Kilometar je ovdje. Isus ti mater, 3 fakulteta su završili. Nisu taje stigli, no. Nisam vidio, su bili veći komadi. Molim? Ajde. Ovo ima 2 kile bas. Ja zapisivo sam pa nisam vidio. Ovaj bas ima 2 kile. Ma sad ima i više. Ja sam vam pričao sad o tome, ako dođe veliki da neće ni pogledat ovo. Sada je bio ovakav slak. Iskusno. Šusno bi ako... Ali svejedno ćemo mi njega probati malo. Drus, upatio je. Ovo je pravi. Ovo je pravi. Ha! I to je dijete, ali... Rekli smo već, gram je gram, a lova je lova.
i veli kao gledali su dresiranje. I ja kam da ona i plis i dun. I opet mi padne. A njemu kaj je palo? Kome? Igoru. Ijo. Ali mali. Koja je udice? A vorm ove. Pa im znam, mislim, nije dudek, ali jednostavno ono. Vidiš, mali ovi basići, pastarskim vidjećim to 20 cm, 10 prate ga i neće kliniti ga. Dva komada. Trideset šest. Da? Možete da pustiti. Hoćemo drugo. Ide primi oba dva. A šta, puštaju se? Vidim da ste me pogledali čudno malo. Ne. Ne, već sam vidio gdje ćemo vatru zapaliti. Da. I 24. 34, 24. Dobro. Kad imaš tako da... Ništa, samo mali. Raždina, otpala je mome konju potkova, otpala je mome konju potkova. Kovač majstor daj popravi mome konju potkovu. Evo ga, i završio je Storm Cup. Kakav je redoslijed, nemam pojma. Bio sam na kraju staze. Šta se događalo, pojma nemam. Dao sam sve od sebe, mislim da sam ulovio dosta, 12 komada, jedan mi je pobjegao iz ruke kad sam ga prao. Šta će reći, vaga, ni to ne znam, pa sam zadovoljan. Naradio se jesam 7 sati, sasvim dovoljno. Ali ti si na ovoj strani dosta dobro. Tu sam ja super i ulovio na toj strani, tu sam ja super ulovio. Ja sam ih tamo našao, tamo su bila 4. 3 sam ulovio i jedan je došao, vjerojatno Ženka je došla do obale, on je bio mužak što sam izvodio. Za njim je došla, uz njega je došla do kad sam ga izvodio, ne? I ode nazad. Ja rekao šta sad, možda znaš, budem je tamo upiku. Koliko sam vremena proveo, ništa. Pa rekao idemo onda malo ipak na onu stranu, ne? Digni
Ne mogu ga dignuti, sam vidjeti. Pa ja nisam se... I od kvači se pogledam, sad već idem pogledat koji korak, gledam troca. Nagrada za najveću ribu. Rola i štap, sponzorstvo časopisa Športski ribolov. Treće mjesto, gospodin Darko Klemen. Drugo mjesto osvojio je sa 11 riba gospodin Željko Kuk. Pobjednik ovog natjecanja. Pobjednik je ulovio 12 riba. Toga ih je bilo i preko kilogram i po kilogram. To je ukupno 681 bod. Dolazi nam iz Bjelovara. Riječ je vjerovatno o čovjeku čije ste članke često čitali. Gospodinu Igoru Pavičiću. Izuzetno mi je drago dodijeliti ovu nagradu. Gospodin Pavičić je inače moj dugogodišnji prijatelj, a i lijepo je kad se vidi da čovjek koji piše i zna o čemu piše. Da ne izgubimo negdje jer ta vjetar ne kupe. Tu je i 4000 kuna. Sponzorstvo firme Silen. Potrošit ćemo zajedno. Očekujem to. Možda. Firme Storm. 80 pogleda. Sad, hoće li oni stvariti taj ruksak ili ne, to ćemo uskoro saznati. Tu je nešto što predstavlja slavu. Evo ga, galamđija. Sad posle večere idemo lakšite. Da. Znači najveći je bio kilo 51.